Então família, o que é que vou ter de dizer aqui? Dizer-me alguma coisa aí. Crioulo está bravo. É uma de compas. Yo, Tato Comendo na área mais um vez, novo videoclipe Tato Comendo, uma lançamento Tato Comendo, panha novo vi, panha novo CD, coisa bruto, bruto, bruticalmente. Usa bruto. Gente só uma que está basof ali. Esse bam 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 compas. Nu sta li mo juntadu na tradison pamo nos kultura ka pode more, ok? Exatamente. Nu sta li riba la. Então, Latxerinha Pires. Na feita sabura sem pressa. Ai, credo, cor, que beli. Então, minha amiga. Grande estrela ku totó. Ai. Xinti, xinti irmão que essa cega, lá, é mole. É mole. Da banhos pa la, sabura sem pressa. Ai, Tia Maria. Cor que beli, sabura sem bureza. Então, meninos, junta lá, nos manda um beijinho, um abraço lá, de um bom fim de semana. Nos junta, nos junta, nos junta. Aquele beijão pra minha mano na Suíça, na Cabo Verde, na Holanda, tudo bem no mundo, ok? Sem dúvida lá. Com ele sempre a subir. Sempre a subir. Amigo, gosta txeu, ya, ta faze orgulho, ok? Sempre. Minha mano Zé Luís, minha grande brother, tá ali dando aquele moral, aquela força de sempre, sempre. Yeah, exatamente. Fazer Tá prazer conta tchau pra mesmo. mim, tá bem direto coração, yeah. Yeah, Exatamente. Eu sigo, ok? Cotipó. Tá comendo na área. Tá comendo. Xinte coisa. Sempre a subir. Meu bem, que beijinho, beijinho, igual abraço para tudo, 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 tudo.